Welcome di channel aku. Ya. So hari ini kita mau bikin slime. Jadi ini aku contohin ini slime tofu. Jadi enak banget ini. Ini slime jelly. Iya. Kalau itu slime jelly. Tapi bagus guys. Iya bagus banget ini. Oke, kita akan lanjut pembuatannya ya. Iya kita mau lanjut pembuatannya. So aku belum dibuka. Apanya? Itu. Oke, let's go. Kita akan bahan-bahannya di sini bahan-bahannya adalah Lem, dulu wadah, sendok, ini pengaduk aku. lem, Sama gom, sama pewarna sama yang warna lain. glitter. Oh iya, jangan lupa pakai sabun biar biar wangi dikit. Iya biar wangi. Misalnya ini slime nggak ada wanginya banget. Ya, di sini. Aku mau ngambil wadah dulu guys. Oke, ayo kan, udah. Udah nggak apa-apa dulu aja. Ayo kita duluan ya. Sinian kamu. Aku mau ngambil sendok dulu. Ya. Nah, itu dua aku. Satu kan satu. Terserah kan? Ini terserah. Kita mau berapa sendok? Aku habisin. Oh, ya Aku udah. habisin. Ih nggak bakal cukup ya. Cukup. Aku 4 sendok, 5 sendok aku. Aku juga. Kayak madu ya. 1, 2, Habis lagi nih kan? Aku punya. 3, Kamu mana? Banyak lagi. 4. Habis kan? Aku sisa segini. 5. Aku sisa segini. Kamu paling banyak, Jrin. Hah? Coba. Aku paling dikit. Sama. Habisin Udah aja nggak lah. apa-apa. Udah nggak apa-apa sayang. Udah nanti aja kita bikin lagi. Kalau Nah. oh ya guys, kalau aku tuh waktu yang duluan tuh videonya tapi udah dihapus sama aku. Iya. Buat Kalau videonya yang udah nonton. kalau yang udah nonton, aku buat slime-nya tuh kayak gini juga ya. Iya. Jadi aku mau kasih sabun dulu. Aku nggak pakai sabun. Oke, kalau aku mau pakai sabun ya. Kalau aku nggak pakai Biar sabun, wangi guys. gitu loh. Ya, wangi Jadi sih cantik. kita pakai sabunnya 1 titik aja nih. 1 1 titik. titik. Dah. Aku juga deh dikit aja. Kau nggak jadi aku lihat dulu. Kau nggak mau pakai slime? Pakai slime. Ya, sesuai game ya wah. Bang. Sudah nggak jelas nih. Nih. Jadi kalau pakai sabun itu jadi kayak gini. Wangi gitu. Kamu tadi kasih gom? Belum. Belum. Ayo lanjut. Ini jadi warnanya abu-abu gitu. Siapa? Kita sekarang Kalau pakai ada suara gom. gom. Tuangin dikit. Di sini soalnya ini nggak dibuka guys ya, kita lewat. Kita pakai gomnya 1 titik aja ya. Maaf kalau aku itu nggak kelihatan. 1 titik. Kamu tuh nggak penting, yang penting tuh ayonya. Oh, dah. Aku banyak lagi. Banyak kan? Sini aku aja. Ini Jin, tunggu nih yang aku nih. Wow, ini udah mau menggumpal. Udah menggumpal, guys. Kita aduk sampai rata dulu, tapi ini meskipun udah menggumpal, tapi kita harus aduk sampai rata, sampai Menggumpalnya sampai lagi. bersih wadahnya. Aku habisin aja supaya banyak. Suara kamu lah. Kau habisin yuk. Kamu habisin. Kamu habisin. Iya. Enggak, aku ntar aku habisin. Udah habis tapi. Mau habis. Udah habis. Mau habis. Oh, kamu mana ini? Iya kali ya, iya. Nanti tinggal dikit. Nanti kita buat slime 2 kali ya. Aku enggak, soalnya aku udah habisin aja yang ini. Oh. Itu kamu udah kasih, Gob? Udah sedikit tuh. Guys. Slime aku kok putih ya? Enggak bening. Ih, slime aku putih banget. Aku putih. Ngasih gom lagi. Slime aku putih banget, guys. Slime aku juga harusnya bening, guys. Yang kita. Ya udah, Nggak so apa-apa. kalau itu aku pengen habisin yuk. Ya udah, nih gimana? Kita taruh dulu. Taruh aja sini. Kita taruh dulu. Taruh dulu. Aku mau kasih banyak lem. Oh my God. Oh my god. Kamu masih banyak. Banyak banget. Ayo guys, biar kita mabok, kita minum ini. Ini masih ada kan? Masih ada. Aku sisa segini, Chan.
Kalau aku sama Ayomi. Kalau aku sama Chantal. Boleh nggak aku gini? Boleh. Hah? Boleh. Boleh. Oke, thank you. Guys, kalau aku di sekolah tuh aku duduknya sama yang ini. Kalau dia duduknya sama siapa? Tapi aku di depan Kezia. Kezia itu teman kita yang paling nyebelin. Ah! Bohong guys, bercanda. Dia bohong. Keceplosan doang. Keceplosan. Tuhan. Dia tuh sahabat aku dari TK, Kezia, tapi dia rumahnya jauh di Banjaran Pucung, jadi dia nggak bisa ikut. Kalau kamu mau ketemu sama kita yang nonton, kita rumahnya di Villa Pertiwi Depok. Rumah aku di Pondok Tirta Mandala, Blok P4 nomor 12. Rumah aku Di Dongpong. di Dongpong. Ada tukang burung. Aku ada tukang burung. Ih, lengket banget. Iya. Oke. Aku mau ada yang lebih besar dong, mana sih? Itu. Iya, soalnya aku banyak banget. Aku juga. Oke, ini selanjutnya apa aku? Kita kasih garam dikit, satu sendok aja ya. Gitu. Karena tadi aku campur yang bekas tadi. Guys, kok aku sendiri di videonya? Ini jadi udah kayak bubur gitu guys. Bubur sum-sum. Bubur sumsum, iya betul. Bersum. Yang tadi, yang katanya sama Tika. Gimana mukanya? Ih, kok sama aku panas ya? Kayak panas gitu tau. Nggak tahu. Kayak Aku ngikutin. kurang gom. Tapi kasihan Ayomi. Udah kan? Udah semua. Aku kasih gom dikit ya. Celtak banget. Ya, udah habis ya. Aku makan selan. Mampus. Aku makan selan. Ya. Celtak mana nih aku? Mampus banyak. Aku jelly nih guys, aku jingle selannya. Iya. Ih, Selama aku. kamu apa? Enak banget. Leng, bercahaya. Agak bercahaya dikit. Bercahaya ya? Aduk dengan rata. Di sini aku jingle slime-nya. Guys, nanti kita mau bikin slime tanpa gold. Dan. Tapi nanti video channel Ya, tunggu aja ya. Tunggu aja. Maaf kalau kita sering jarang upload. Soalnya aku belum berani. Iya, karena kita masih latihan gitu. Kita- Ini aku udah jadi. Guys, aku La. Ini kita bikin slime glow in the dark. Oh iya, Nggak guys. tahu deh. Tapi ini biasanya kalau warnanya kayak gini glow in the dark, tahu? Oh, masa? Glow in the dark. Oke, guys. Ini dia. Udah. Coba lihat punya kamu. Coba. Udah. Udah dulu ya guys video kali ini. Oke, guys. Oke, guys, Ya, aku di makan sini kita udah dulu. Soalnya Iya. ini udah jadi. Oh ya, kalian di sini kita bisa tambahin pakai pewarna Atau glitter. ini glitternya. Di sini soalnya ada anak-anak yang main. Iya, jadi kita Berisik. bander. Iya. Kita Oke, udahin guys. dulu videonya. Nah, di sini kita Bander, udah bander, buat slime-nya. Jadi jangan lupa Lupa like,